Conoce a los Lamparini, una familia eficiente. ¿Qué electrodoméstico consume más energía? ¿El aire o el ventilador? Chepa, ¿qué consume menos energía? ¿Un ventilador o un aire acondicionado? El ventilador consume mucha menos energía eléctrica que el aire. ¡Wow! No lo sabía. Entonces conviene usar un rato cada uno, ¿no? ¡Claro! Si fijamos la temperatura del aire en 24 y alternamos su uso con el ventilador, consumimos menos energía y mantenemos fresco el ambiente. Tenés razón, pa. Sos un genio. No, Benja. Lo aprendí en la página web de Edenor, donde hay un montón de consejos para ahorrar y cuidar la energía. Entra en edenor.com/cuidamos la energía y conoce todo sobre el consumo inteligente.